Bakunzi bacu, bakunzi ba BM4, bakunzi ba BM4 please nongeye kubaramutsa ndetse ndabaha n'ikaze mwa kino kiganiro cacu. Cuno musi niyo nababwiye yuko no musi turiko turaganira cyane kubijanye n'imirongo y'urugamba narijya twari tumaze imiti aho turabaha amakuru nkuko twari dusanzwe tubikora. No musi rero novuga yuko ari umunsi wo kuganira kamwe ku kandi kugira ngo ushobore kubabwira ibice byose byashoboye kuberamwo imigwano haba muri Nord Kivu ndetse no muri Sidifu. Turaza gusimbira muri Rucuru hari ibintu biriko birahavugwa bidasanzwe aho imigwano ho igikomeje. Turaza gusimbira no muri Masisi hari ibindi biriko birahavugwa kandi novuga bikomeye cyane y'imigwano iri kirahaba kumbore hari habashoboye kwakura ubuce bugiye butandukanye, hari abashoboye gufata ubuce. Ibi nivyo tugiye kuganira mwa kino kiganiro cacu cuno munsi. Ariko mbere ko dutangura manze nongere niramukirize cyane muco w'ikirundi turaramukanya. Ndamutse cyane bariko baradukurikirana aho baherereye hose, abari ngaha mu gihugu cyaho cyiza cy'u Burundi, abari mu Rwanda, abari muri Congo, Tanzania, Uganda, Kenya, abari Mozambique, abari Zambia, South Africa, abari muri Afrika muri rusange, tutibagiye abari Europe, abari Amerika, Asia, Oceania, henshi muherereye muri Afrika mu mpande zine mu migabane ya Burayi, mu mpande zine zigize isi. Katubahe mwiriwe na mwaramutse bivanye n'umwe wese igihe ariko arabirako kino kiganiro. Je rero mwongeye kubana kuri micro za BM4 niko DJ Black niwe tugiye kubana cyane mu migwano cyangwa mu makuru y'imigwano ariko aravugwa mu bice bigiye bitandukanye. Ndavuga ngaha muri leta iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Duhere neza na neza muri Rucuru. Muri Rucuru hari kuba imigwano ikomeye cyane, imigwano karahabutaka, imigwano ndanduranzozi ni mu duce twabitsi no mu duce twamashango. Nkuko nari nababwiye mu kiganiro giheze ku munsi wa higeje niho nababwiye yuko Wazalendo yashoboye kwigarurira aka gace kabitsi ikagakuramo inyesha. Mara nababwiye ko Wazalendo yashoboye kuhungukira ibintu byinshi bivanye n'ivyo bashoboye gukura muri ibi birindiro by'aba M23 cyangwa by'izinyesha baz'u Rwanda byari ngaha muri bitsi. Iyi nkuru narayibabwiye sinenda kuyigarukako, mwarumvise ingene operation idasanzwe bakoze ngaha muri bitsi kugira ngo bashobore kwifatira kano gace kabitsi. Rero amakuru dufise nuko kuri no munsi hariko haraba imigwano ahanyene muri bitsi, ndetse plutôt yabaye ku munsi w'ejo mu masaha y'ijoro, ndetse iyindi migwano ikaba yabereye muri Mashango naho ntivyari vyoroshe ejo mu masaha y'ijoro. Nari nababwiye yuko bitsi yari yarigaruriwe n'abawazanire. Niho ku munsi w'ejo mu masaha y'umugoroba M23 yagomba kugaruka kugira ngo igarurire agace kabitsi. N'ababwiye ko agace kari très stratégique harimo n'ibindi bintu byinshi bikaze, baranahimba ubutare by the way. Niyo mpamvu mubona yuko zino nyeshamba zikomeza kuhashaka. Nari nababwiye yuko Wazalendo yahabatse, imaze kuhabaka niho ku munsi w'ejo izi nyeshamba za M23 zavuga ati ibintu ntibishoboka, Wazalendo ntishobora kudutwara ahantu twara twisiwe twara twikurira akagari, dustoyegeza kwisubiza. Niho iyi M23 yaca yongera iragaba ibitero bikomeye cyane kuri iki kirindiro cyangwa iyi position aba Wazalendo bari bashinze aha muri bitsi. Ariko ntibyashoboye kuborohereza, ahubwo kugira ngo iyi Wazalendo yereke aba ba M23 kari aba petit joueur n'aba petit joueurs, niho baciye babafata aha muri bitsi, barabasunika barabapusa babigiza inyuma, maze imigwano irakomeza, barabaherekeza birangira Wazalendo ibasanze no mu buce bari barinyegejemwo, bari barashitsemwo. Ujya munsi babakura muri bitsi, barabakuye muri bitsi barayobora babageza muri bwa buce bari binyegejemwo, naho birangira bahabakuye. Murabizi yuko bari bahungiye aho bitwa muri Muhongozi. Rero iyi Wazalendo yavuze ibintu ntibishoboka, niho mpamvu yabaherekeje ku buryo zino nyeshamba zirabura ibyo ari byo, maze izi nyeshamba zikaba zaciye zihungira mu bundi buce buhanamiye canke bwegereye aka gace ka Muhongozi. Rero ubu Waza ikaba ihafise iyi Muhongozi 5/5 ivuye kuri bitsi na Mashango uno iciye ibifatanya na gace ka Muhongozi bivanye no gusamara kwizinyesha cyangwa kwijajara ukugomba
bisubiza bitsi byateje ingaruka aho bari binyegeje, aho bari bacumbitse ngaha muri Hongozo. Tuvugana ubu Wazalendo ikaba iriko irarabira mu biyo ubuce izi nyeshamba zashoboye guhungiramo. Wazalendo ubu ikaba iriko iratagetinga ubuce zino nyeshamba zahungiyemo, umwanya n'umwanya bashobora kubakurayo atakibazo na kimatiro. Ubwo buce n'ubuhe n'agace kitwa Kashavu n'agace kitwa Rurere. Amazina yo ngaha mwumva kabagoye. Muri Rurere niho zinyeshamba zaciye zihungira inyuma yo gukurwa muri Muhongozi umwanya n'umwanya. Mushobora kumva Wazalendo yahagavye ibitero nko mu Wazalendo ari kuri floor yabitubwiye ati ubu turiko turarabira mu biyo turiko turayihangaria M23 iko ngaha Kashavu na Rurere tuyikuremo kabisa. Turiko barayirabira hasi hejuru umwanya n'umwanya. Ushobora kumva bagavye igitero bagakuramwo muri ubu buce zino nyeshamba zashoboye guca zihungiramwo kugira ngo zishobore gukiza igufa. Izi nyeshamba nitogaruka ku kuntu zimaze imisi ziko zirakubitwa, nitogaruka ngene ziko zirananizwa, nitogaruka ku majambo menshi aho mbere vyanavuze ko zashoboye gushika mu gihugu cy'u Burundi zifukamira Neva, zirifumbira ziravuga ati nyakubahwa Neva turashaka udushiremo imiyaga. Iki ni kiganiro nza kubakorera ngaha nyene kuri BF mu buryo bwiramvuye kugira ngo ababwire ingene M23 yashoboye kuza mu gihugu cy'u Burundi ndetse iragira ivyisaba nkuko bitangazwa n'ikinyamakuru Africa Intelligence. Niturabigira ko akoko yuko vyoba ari byo, kuko iyi Africa Intelligence yo ivuga yuko uno mubonano wabaye hagati ya president w'igihugu cy'u Burundi ndetse n'abatwara z'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda canke izi nyeshamba z'intagondo za terroriste ba M23 wabaye mu ntango z'ukwezi kwa 10 mu gwihishwa canke mu buryo bw'ibanga. Ibi ni kiganiro nza kubakorera mu buryo bwimbitse kugira ngo dushobore kugenda dutaburanya, dushobore kugenda tumenya ibigiye bitandukanye. Rero mwumve yuko ni mwumve imigwano muri Kashavu na Rurere, mwumve yuko ari Wazalendo izoba igomba kwisubiza ibyawe, ari Wazalendo izoba igomba komora zino nyeshamba aho zisanzwe zicumbye canke zihibika umusaya. Aba Wazalendo batubwiye ko batashoboye kumenya ibitigiri, batashoboye kumenya ibitigiri by'inyeshamba zashoboye kuhagwa kubera ko hari hakiri mu masaha y'ijoro, ntibari bwashoboye kumurika barabe ngene byari bimeze. Ariko baratubwiye yuko bashoboye gukomeretsa, hashoboye gukomereka aba Wazalendo babiri. Mugabo amakuru dufise nuko bace banyarukanwa kwa muganga ku bitaro bisanzwe bihegereye kugira ngo bashobore kuba bitaho amagara yabo. Ba Wazalendo bashoboye gukomerekera muri iyo migwano yabereye muri Bitsi Mashango maze ibandaniriza mu gace bitwa Muhongozi. Kumburi turashobora kumva ayandi makuru ukungene biza kuba byifashe. Muri Masisi naho imigwano irabandanya, imigwano ikomeza gusuhirana, aho muri Masisi imigwano ibandanyiba. Uko imigwano ibandanyiba niko n'abagwanyi b'inyeshamba za M23 bakomeza kwishikana, niko bakomeza kwishikana mu ba FARDC canke mu Wazalendo, kuko abenshi murabizi yuko bari muri FARDC maze hamaze gufatwa bino bice vya Goma, za Bukavu, za Sake na Minova. Benshi baciye bishikana mu gisirikare cy'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda, mbere bamwe mu basirikare ba FARDC bahita bagirwa ba polisi. Rero aba nibo bakomeza kwishikana umwanya ku mwanya mu bice bigiye gutandukanye. Iyo bagiye kuri floor hagiye 50-30 barishikana, murumva yuko ari kujijuka kwiza muri bane wacu babaye Kongomani bariko barabona ukuri y'ivyo banyegejwe na leta y'u Rwanda canke na perezida w'igihugu ca Kongo. Rero amakuru novuga yuko ari menshi, nkuko umwe mu basirikare ba FARDC asanzwe ari mu bishikanye yavuze uburyo bafashwe n'abagwanyi ba M23 igihe bari Goma, bariko baranyagishwa nabi, bakubitwa bamerwa nabi, aho avuga yuko abasirikare 15,000 baba FARDC bajanywe ku nguvu irumangabo n'abagwanyi ba M23 bashigikiwe na Kigali, ariko abashika 4,000 barapfuye bazize ako gahato bagomba kubagira. Murumva yuko ari ibintu bikomeye cyane, aho zino nyeshamba zaciye zigira abo zishe abasirikare bagera ku 4,000 maze biza kurangira hashitse abake cyane ku mirongo y'urugamba. Murumva yuko abagiye muri Rumangabo muri 2015 batashoboye kwemera, ndetse bamwe
baciye bicwa, batashoboye kwemeranya n'izi nyeshamba baciye bicwa mu buryo byihuse kugira ngo bikunde, abandi nabo ntibabandanye guhatiriza bavuga yuko batishimiye kuja mu gisirikare cy'inyeshamba. Ariko tutovuga yuko hariho n'abandi bishikanye kuko babishaka, hariho n'abandi bishikanye kubera ko babishaka, bari bavyumvamo. Ibi rero n'amakuru dukomeza gukura ku mirongo y'urugamba. Aya n'amakuru yashoboye gushikirizwa n'umwe mu basirikare bahoze ari aba FARDC bari bagiye muri M23 inyuma yuko yishikanye muri FARDC canke muri coalition ya FARDC. Indi nkuru nziza no babwira nuko aha muri Sud Kivu amabarabara ya Ramba, Bunyakiri ndetse na Ramba Ziraro ubu ngo yasubiye kuba nyabagendwa inyuma y'imigwano ikomeye yabaye muri iyi ndwi, igihe FARDC na Wazalendo bariko baca intege abagwanyi b'inyeshamba za M23 RDF mu misozi ya Katsi Kauna hafi ya Ramba no mu misozi ya Kitendebo hejuru ya Katasomwa muri territoire ya Karekumbura. Abo twabanye mu biganiro bigiye bitandukanye, twarababwiye imigwano yari kirabera ngaha muri Karehe, Kitendebo ndetse na Rambo ariya mu misozi ya Kitendebo, twarababwiye ko byari bimeze. Ariko mwumve yuko iri barabara rya Rambo, Bunyakiri ndetse na Ramba Ziraro byari byarafashwe n'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda. Ariko ubu tuvugana mwumve yuko iri barabara ryasoboye guhita, kuko ubu tuvugana aba FARDC cyangwa coalition FARDC ariyo ihari 5-5. Aya rero n'amakuru dukomeza tubatohoreza, dukomeze kumenya uko ibintu biguma byifashe muri rusange, uko byifashe muri rusange. Ayandi makuru y'umutekano ava ngaha muri Nyanzare nyene muri Rucuru aravuga yuko ingabo za RDF, ingabo z'igihugu cy'u Rwanda canke inyeshamba za M23 ziguma zirungika abasirikare bazo muri Wazalendo kugira ngo bikunde baze gutata, ariko aba Wazalendo bakaba bababoneye hejuru, ndetse abashika kuri 50 baguma baza nk'abishikanye mugabo gasanga naba Infinity canke n'abatasi mugabo iyo bagije ico kintu murabizi yuko aba Wazalendo bahita babitaho maze bakabakorera ikibereye kugira ngo ntihagire ivyo bashobora guhungabanya ngaha ku butaka bwa Kongo. Aya niyo makuru twashoboye kubaturukaniza muri kano kanya. Nizera yuko twongera kubana mu bindi biganiro kugira ngo dushobore kubabwira byinshi biriko biravugwa na cyane aha muri Sud Kivu no muri Nord Kivu, ubona yuko imigwano ikomeye cyane. Ntatinya kubabwira yuko dukomeza kubatohoreza inkuru yavuzwe yuko Colonel Nanga yoba yarasize ubuzima ku gitero cyangwa kuri ambuscade yoba yarabaye ku munsi w'ejo hafi y'igisagara ca Goma, aho yafashwe yaba yakozwe n'abawazalendo. Ino ni nkuru dukomeza kuba korunono kugira ngo dushobore kubabwira ukuri kwayo. Mwebwe mugumana natwe, shirako subscribe hamushire kunzogera kugira ngo ikiganiro tuzoguha ntikizere kiguci, ikiganiro tuzoguha uzokwame uri mu bambere bakibonye. Rero no gusaba yuko ushiramo commentaire bivanye n'inkuru tuba twabashikirije kugira ngo turabe ko tudatamba twiriwe kandi bikibanure. Je mwari kumwe kuri Micromicodi, kumbure turongera duhurire mu bindi biganiro byacu cyane kuri kubera ku mirongo y'urugamba. Bye bye.